Ya wis makan lagi kafe. Foto. Mantul lah aja sembarangan. Mantul. Belum. Tapi aku mau. Mati kartunya lah. Mutar kan ini. Tergentit aja enggak berat aja gentit. Ingin ku coba. Buku lagi baca, baca buku. Mati kan kita hayalnya. Oh, ini coklat mana? Ayo coklat. Chase me. Oke, okay, sini. Tang, gue mandi dari. Ya, Tang. Tang, cepetan gue gue. Ceng. Oh,
slain. Ally has been slain. An ally has been slain. Chase me. Come on, give me some food. Your team destroyed a turret. Being unable to eat, an ally has been slain. An enemy has been slain. You destroyed a turret. Turtle resurrecting soon. Outsider, now attack. Slain. Is there any blood left in me? Yesterday has become the past. The future is not yet. Killing spree! You can't run. My sword thirsts for blood. Our turret has been destroyed. Fear my sword. The man who can meet me has not been born yet. You destroyed a turret. I'm loyal to my nation. You cannot beat me. Shadow power, execute with the sword. No, it don't fear. Beautiful Odette. Our turret has been destroyed. Lord resurrecting soon. An enemy has been slain. My tiger has been with me. An ally has been slain. Monster kill. Shadow power, execute. Double kill. Yeah.
Kira-kira, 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 kira-kira